Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Nah teman-temanku sekalian, selamat datang di channel Ulun Hamdani Yoksusun. Nah hari ini kegiatan kita adalah ziarah ke makam Kubah Datuk Haji Abdus Samad, dan kita bersama rombongan ibu-ibu sekumpul depan, dan lokasinya ada di kota Marabahan. Dan kita tadi kumpulnya jam 6 pagi setelah sholat subuh, itu kumpul di depan gang pribadi. Dan disambut dengan hujan teman-teman, dan kita menggunakan 2 buah bus rombongan. Walaupun diawali gerimis dan hujan rintik-rintik, tetap kita akan melaksanakan ziarah dengan perasaan yang ngadem. Nah jadi buat teman-teman yang ingin ziarah ini, lokasi makam beliau itu terletak di Jalan Petran, Kecamatan Marabahan. Beliau merupakan tokoh agama atau penyebar agama Islam yang sudah terkenal di berbagai pelosok daerah, khususnya Marabahan. Dan ini depan kita ini ada jembatan Rumpiang teman-teman. Sampai di jembatan Rumpiang Marabahan. Udah menara Apple juga. Baik, alhamdulillah kita sudah sampai teman-teman ke lokasi tujuan, yaitu Kubah Datuk Abdus Samad. Makam Datuk Abdus Samad. Nah ini supir kita, dan sudah terparkir 2 buah bis, dan kita menuju semua jemaah untuk keluar dulu untuk menuju Kubah. Ini adalah rute pertama kita di Marabahan atau Abdus Samad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita sudah sampai dengan grup yasinan dari sekumpul depan sama ibu-ibu. Nah, kita sudah memasuki area kubah dan di depan saya ini ada peraturan untuk adab dalam menziarahi kuburan. Dan intinya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan kepada kuburan, melainkan kita hanya meminta kepada Allah dengan perantara orang-orang alim, orang-orang ulama. Mudah-mudahan kita seperti mereka dijadikan alim dan ulama, mudahan mendapat berkah semua, amin amin ya rabbal alamin. Jadi inilah makam Datuk Haji Abdus Samad. Beliau ini merupakan cucu dari Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yaitu Datuk Kalampayan. Makam Datuk Abdus Samad Marabahan, anak dari Mufti Haji Jamaluddin. Beliau dilahirkan di Kampung Penghulu, Bakumpai. Jadi teman-teman, Datuk Haji Abdus Samad ini memiliki cerita. Cerita ini juga kita dengar langsung ya dari keturunan beliau, ada di beberapa sumber. Rumah beliau ini tidak jauhkan dari kubah atau makam Datuk Haji Abdus Samad. Nah, namanya itu Haji Muhammad Syafi'i. Nah, beliau ini merupakan keturunan keempat dari Datuk Haji Abdus Samad. Kemudian beliau mengeluarkan beberapa lembar kertas manakib Datuk Haji Abdus Samad. Mulai dirinya bercerita. Nah, jadi beliau ini suatu waktu kan disampaikan oleh Syekh Yahya dari Madinah. Beliau ini melihat cahaya yang bersinar dari jauh. Kemudian saat tiba di Indonesia, dirinya tidak menemukan cahaya itu di Jakarta, namun ternyata ada di kota Marabahan. Nah, kemudian cahaya tersebut persis ada di makam Datuk Haji Abdus Samad. Nah, kemudian beliau berziarah ke sana. Saat berziarah, beliau berwasiat. Nah, wasiat ini bisa kita lihat sama-sama di makam Datuk Haji Abdus Samad. Yaitu ada tulisan yang tergantung di pagar makam beliau. Nah, bila ke makam beliau ada diletakkan wasiat ini, beliau mengatakan, barang siapa yang berziarah ke makam Datuk Haji Abdus Samad, hendaklah membaca surah Al-Ikhlas 3 kali, salawat 14 kali, dan masing-masing 1 kali surah Al-Fatihah, Al-Falaq, dan surah An-Nas. Nah, jadi ada cerita semasa hidup beliau, semenjak dewasa, beliau ini dikirim ke dalam pagar Martapura, yaitu pusatnya guru-guru tokoh agama, situ mengajarkan ilmu-ilmu agama. Dan beliau ini memiliki guru, yaitu orang tua dan paman beliau sendiri. Kemudian setelah beberapa tahun di Martapura, nah beliau ini kembali ke kota Marabahan. Kemudian beliau berdakwah dengan menyebarkan ajaran agama Islam ke berbagai pelosok daerah. Kemudian setelah kembalinya dari Martapura, beliau ini dikawinkan dengan seorang perempuan, teman-teman, yaitu bernama Siti Adawiyah binti Buris. Kemudian alhamdulillah beliau ini dikaruniai 4 orang anak. Setelah berkeluarga, beliau mempunyai anak. Kemudian beliau pun tetap memberikan mengejar ilmu agama. Nah, hasrat dan keinginan beliau untuk menuntut ilmu agama, kemudian pergilah beliau ke tanah suci Mekah. Nah, beliau ini ditemani seorang anak yang bernama Abdul Razak. Nah, keduanya menjalankan ibadah haji, kemudian menetap di Mekah untuk memperdalam ilmu agama. Setelah di Mekah, guru atau Datuk Haji Abdus Samad ini bertemu dengan keponakan beliau, yaitu Mufti Haji Jamaluddin, yang mana sudah berdiam sejak 20 tahun di Mekah. Kemudian beliau mengaji di sana dengan guru-guru dan ulama di tanah suci. Nah, seperti itu ceritanya, teman-teman. Selain makam Guru Abdus Samad, Datuk Abdus Samad, di sini juga ada makam
Fadi Haji Muhammad Japri bin Datuk Fadi Haji Abdul Samad. Nah, ini makam beliau itu terletak di ujung Bon. Mbak yang Surabaya aja. Nggih. Iya, iya. Sekali bahasa Jawa aku jawab dulu saja. Makam Haji Ahmad Sibawahi. Dilarang besar selfie dan berfoto. Ya sadar minur rahman ya sakum ibadallah kum talakum. Minur rahman ya sakum ibadallah nakum talakum. Jadi selesai tahlil dan berdoa setelah zikir tadi, ini jemaah berkumpul di depan untuk berfoto untuk sebagai kenang-kenangan. Alhamdulillah sudah selesai ziarah di makam Datuk Abdul Samad. Wah, sawat bakar es nah. Nah, demikianlah teman-teman serangkaian acara ziarah kita, dan kita bercerita singkat tentang manaqib beliau. Salah hilap dalam penyampaian ulun mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.